Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәа иаадырԥшыз афырхаҵаразы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рырҭоит. Сынтәа аԥхын Аԥсны иаҭааит 1 400 000-ҩык инарыцны. Ҭагалан ашәарыцара аамҭазы уи аԥҟарақәа реилагара аҭыԥ амоуп. Урыстәыла Ахада Владимир Путин иахьа 64 шықәса ихыҵуеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла Ахада Владимир Путин имшира идыныҳәалеит. Миллионҩыла ауаа, Урыстәыла мацара акәымкәа, уи анҭыҵгьы шәара шәыхьӡ иадырҳәалоит адунеи аҿы аиашареи аҿиареи рзы ргәыӷрақәа. Шәара ииашангьы аекономика шьҭыхны, арбџьармчқәа рымчхара еизырҳаны, Урыстәыла ҳәынҭқарра дук аҳасабала жәларбжьаратәи аҵакы аҭаны иҭоурыхтәу уаҩны шәҟалеит. Ҳара ҳажәлар гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа шәарҳәоит еснагьтәи азҿлымҳареи асоциалтә-економикатә ҿиара аус аҟны шәыцхыраареи ҳтәыла ашәарҭадара ахьчареи рзы. Шәара шәаҳаҭыр Аԥсны ауаажәлар рҟны акырӡа иҳаракуп ҳәа азгәаҭоуп ахәҭакахьала Рауль Ҳаџьымба Урыстәыла Ахада изыҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идҵаҟаҵарала Хьыбла Возба дҟаҵоуп атәыла Ахада ипротокол аусбарҭа аиҳабыс. Уаанӡа Хьыбла Возба Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩыс дыҟан. Енрик Агрбеи Александр Тәанбеи аиааира ргеит напышьашәалатәи аиқәԥаразы Аҟәа имҩаԥысыз жәларбжьаратәи атурнир аҟны. Аицлабрақәа дрыхәаԥшуан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иалахәын 24-ҩык аспортсменцәа. Атурнир ишиашоу ицоз ателефирала ирбон Европа аҳәынҭқаррақәа рҿы. Енрик Агрба диааит Урыстәылатәи аспортсмен Магомед Абударахимов. Александр Тәанба иҿаԥхьа Урыстәылатәи аспортсмен Шадмон Шарафов дымчыдахеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аиааира згаз рнапаҟны ириҭеит ахраҿақәа. Сынтәатәи аԥсшьара аамҭа иалагӡан Аԥсны иаҭааит 1 400 000-ҩык ауааԥсыра. Ари хыԥхьаӡарала 15% рыла еиҳауп иҳаҩсыз ашықәсазы аасҭа. Абри атәы иҳәеит акурортқәеи атуризми рминистр Автандил Гарцкиа иахьа Аԥсны апресс еиҿнакааз абрифинг аҟны. Атема иацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Акурорт аамҭа макьана ихыркәшам, аха уажәнатәи уҳәар алшоит сынтәа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара акырӡа ишеиҳаз 2015 шықәса рзы аасҭа. Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистр Автандил Гарцкиа сынтәатәи ашықәс амҩасшьа ахәшьара бзиа аиҭеит. Ибзианы имҩаԥысит ҳәа ҳҳәар ҟалоит, избан акәзар, ахыԥхьаӡарала еиҳауп. 1 400 000 аҿынӡа убас туристцәа ҳауит сынтәа. Амала апроблемақәагьы ҳамоуп. Ҳамоу ахаҭабзиарала убра ҳазхәыцроуп, аус ҳауроуп убри. Уи аус ҳамургьы убра ԥсыхәа ҳамаӡам. Избан акәзар, ас есымша аԥсшьацәа ҳазааӡом. Аминистр иажәақәа рыла, ҵыԥх абиуџьет 350 миллион мааҭ аԥара алагалазҭгьы, сынтәа 400 миллион мааҭ рҟынӡа ишьҭыҵыр алшоит. Автандил Гарцкиа аԥсшьаҩцәа еиҳарак изҭаауа аҭыԥқәаны иаликааит Риҵатәи амилаҭ ҳәарԥсара, иара убас Афон ҿыцтәи аҳаԥы. Акурорт аамҭа иалагӡаны аҳәынҭқарра ахада идҵала иҟаҵаз агәаҭарақәа иаадырԥшит мышкы Риҵатәи амилаҭ ҳәарԥсара 7000-ҩык рҟынӡа шаҭаауа, Афонтәи аҳаԥы акәзар, 4000-ҩык нарзынаԥшуа. Угәы иамыхәар залшом ҳтәыла мрагыларатәи араион иаҭаауаз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡарагьы шмаҷмыз сынтәа. Иалыршахеит иҿыцу ахырхарҭақәа рыла аныҟәарақәа реиҿкаара. АТАП аҳаԥы, уи зегьы шәара ижәдыруеит. АТАП аҳаԥы, Абрыскьыл, АТАП ахы ҳәа иахьыҟоу, аха убри амышьҭахь убра иҟарҵеит амаршрутқәа, аӡхыҽҽы ахьыҟоу, 4 километрак ицаны, аҽқәа ирықәтәаны, уажәы ааигәа иаҳзаахьеит, иҟарҵоит амаршрутқәа Тҟәарчал. Убрагьы иҟоуп аӡхыҽҽы гәыԥ, идырхиоит, идырԥшӡоит, амаршрутқәа ҟарҵоит, нас ихарацәоуп, аха иахьцалак иҟоуп ауаа, убри еиҿыскаар сҭахуп. Сынтәа аартра изхьымӡаз атуристтә информациатә центр иазкны ажурналистцәа рызҵаара аҭак ҟаҵо Автандил Гарцкиа иҳәеит, иааиуа ашықәсазы уи аиҿкааразы аусурақәа шхацыркхо. Атуристтә информациатә центр аартхоит Урыстәылеи Аԥсни рҳәааҿы, аҭыԥ азалхны иҟоуп. Уи аргылара иазаушьҭуп 3 500 000 мааҭ. Альбина Жьыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәан, гәыԥҩык Мыркәылатәи аибашьцәа ргәыԥ еиднакылоз аветеранцәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьан, 1992–93 шықәсқәа рзы иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа ақыҭақәа жәпакы рҿы еиԥш Мыркәыла ақыҭаҿгьы еиҿкаан апартизантә гәыԥ. Бџьарлеи џьаԥҳанылеи рацәак еиқәшәамыз аибашьцәа ирылшоз ала аӷа ааха ирҭон. Аамҭа цацыԥхьаӡа ари ақәыԥ иалаз аибашьцәа рхыԥхьаӡара еиҳахон. Иааидкылан Мыркәылатәи абаталион аҿы еибашьуаз 400-ҩык иреиҳан. Мыркәылаа рыдагьы араҟа еибашьуан акәасқьаа, гәыԥаа, Очамчыра ақалақь иалҵыз уҳәа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Ари абаталион аибашьцәа афырхаҵареи агәымшәареи аарԥшуа рхы рыладырхәхьан Мрагыларатәи афронт аҿы еиҿкааз ажәыларақәа жәпакы. Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа анапхгара ззиуаз абаталион аибашьцәа гәыԥҩык Аиааира амш 23 шықәса ахыҵра инамаданы иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Абра иаҳшоит 87 ҳамҭа. Убарҭ рахьынтәи Леон иорден иҳамоуп акы, егьырҭ зегьы агәымшәара медалоуп. Убарҭ рахьынтәи 17 агәымшәара медал ранаҳшьоит ианҭахаз ашьҭахь. Аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа аветеранцәа ранашьарахь ииасаанӡа аусмҩаԥгатә иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз Мыркәылаа рыҷкәынцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Иара абраҟагьы имҩаԥган агәаларшәаратә митинг. Аибашьра анцауаз зегьы ҳаидгыланы, шәеидгыланы, аӷа хәымга шәиааит. Ҳаҷкәынцәа иҭахақәаз ршьала иаҳзааргаз ахақәиҭра иахьа амҩа ҳазну Владислав Григори-иԥа идуӡӡа илихыз амҩа ҳазқәу, амҩа иаша, амҩа бзиа. Хәыҷык ихьанҭоуп, аха убри иара игәы иҭаз нагӡатәыс иҳамоуп ҳәа. Сара сгәы иаанагоит, аҷкәынцәа иҭахаз урҭ ирылшоз ҟарҵеит, ршьы икарҭәаз ала иаҳзааргеит ахақәиҭра, еиқәдырхеит ҳаԥсадгьыл, еиқәдырхеит аԥсуа бызшәа, аха ушьҭа ҳара иаанхаз иҳахәҭоуп, аӡәи-аӡәи ҳаидгыланы, ҳнапы еикәыршаны, убарҭ икарҭәаз ашьа ҳаԥсаны, аԥхьаҟа ишьҭоу амҩа ииашан ҳнеиуа. Аҳәынҭқарра иахьа еихагылоу аиҳабыреи ажәлари еимаданы, аӡәи-аӡәи пату еиқәҵаны, убыс ианыҟәаагалак, сара сгәы иаанагоит аҳәынҭқарра иахьа иҳаргылоит ҳәа. Иалкаахаз аветеранцәа аҳамҭақәа рнапаҿы ирыҭо Аԥсны арратә комиссар Нугзар Ҭыжәба иҳәеит аԥхьаҟагьы аибашьцәа аӡәырҩы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа шранашьахо атәы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра марттәи ажәылараан имаҷҩым фырхаҵарыла иҭахаз Аԥсны аҵеицәа. Урҭ дыруаӡәкуп Оҭҳаратәи арԥыс Даур Сыҷнаа. Иара иԥсы ҭазҭгьы ихыҵуан 50 шықәса. Шәахәаԥш аибашьҩы гәымшәа изку анҵамҭа. Аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла, Хацәнамырха аӷа иҿагылаз ирылан Оҭҳараа рыҷкәынцәагь. Урҭ рахьтә 53-ҩык рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Марттәи ажәылараан Гәымсҭа аӡиас ирыз дрылан 27 шықәса ирҭагылаз Даур Сиҷынаа. Уи дыргәаҟны дҭархан. Оҭҳара ақыҭа агәаны игылоу абаҟа ашҟа лассы-лассы иааиуеит араҟа ашкол иҭоу аҵаҩцәа реиԥш аибашьра аветеранцәа. Урҭ наӡаӡа ргәалашәараҿ иҟазаауеит иҭахаз рҩызцәа. Ахԥатәи абаталион, Смел Виталик команда ззыҟаз абаталион аҟны ус ҳаиқәшәо. Ас ԥсшьара аамҭак аныҟоугьы иара абас дынҭыҵуан. Абинокль иманы дцон, иҳәеит. Аӡәы длазгт ҳәа сыҟоуп, уаҳа ҵысны дзымбаӡеит, арыцҳа ус. Дтәаӡом, деилҟьан, даара хәыҷ бзиан, аӡәы ҳаузықәгәыӷуаз иакәын. Убри сгәалашәараҿ даанхеит убас ҷкәын еилҟьан оумакалан. Ауаҩы нас данҭаха ашьҭахь абзиара уҳәоит ҳәа уалагаӡом. Абри иашаҵәҟьаны исҳәоит сара, убри ҳгәалашәараҿ даанхеит, даара еилҟьаз арԥысны. Убри џьара дҵа хәыҷык ҳамоума, егьа ҳамоума, мамзаргьы ҳара апозициаҿы есымшаара уа ҳтәан, ҳахьтәаз џьара дҟәацуама, ахысрак ҟалома, егьума, абри иара убри далиаазшәа, абри ахысра далиаазшәа, абри идҟәацуаз абомба убри абжьара иаҳаны есымша дашьцылан дыҟазшәа дунеихаан дыҭрысуа, игәы шәо, аҽакала дхьаҵуа дунеихаан сыблаҿы дамбаӡацызт. Оҭҳаратәи абжьаратә школ ажәбатәи акласс ихьӡ ахуп аибашьҩы гәымшәа Даур Сиҷынаа. Аҵаҩцәа ибзианы ирдыруеит иаҳхысыз аибашьра аҭоурыхи Даур Сиҷынаа ифырхаҵареи ртәы. Ҭабуп шәаҳҳәоит, Аԥсны аҵеицәа, шәҿаԥхьа ҳхырхуеит ҳлаҟәӡаны, шәара ишәмырцәеит шәхәышҭаарамца, шәыԥсҭазаара арахь дҭанҵаны. Даур дахьыз-дахьааӡаз Гарԥ аҳаблангьы игылоуп абаҟа, Гарԥаа ргәы рыладууп зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рҵеицәа. Ҳаибашьра анцоз абра аӡәы даанымгылеит, рызынтәгьы доусы, нас, еицны группак аҿы иҟамызт, аха аихабаџьа рылахәын ҳаибашьраҿы. Абарҭ иԥсыз ҳмырԥхашьааит, иҳарԥхашьаргьы ҟалаӡом, ҳаԥсы ахьынӡаҭоу, ҳа ҳаԥсыргьы ҳахәыҷқәа иныҟәыргароуп. Ишахәҭоу ала, иахьынӡарылшо, иахьынӡахәҭоу инаргароуп. Уамашәа иԥшӡоу абри ашҭаҿоуп иахьызҳаз Даур Сиҷынаа. Егьа аамҭа царгьы, иан Зита лԥа игәхьаагара лыцзаауеит. Уи лгәаҿы имӷьаӡо хәраны иаанхоит. Инхаз аҷкәынцәа абарҭ, иҭахаз инханы иҟоу рыԥсы дмырԥхашьа. Убри ауп шьҭа иаҳҭаху, рызхара адунеи рбо, алашара рбо Анцәа иҟаиҵа. Аԥсынҵры шәымазаат. Даур дҭаацәараӡамызт, аха абри ашҭаҿы ирызҳауеит иашьцәа ирхылҵыз хәҩык аҿар, анду лгәадура, лгәыӷра, ахәшҭаара аиқәырхаҩцәа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа даҽаӡәы, Шьамтәылантәи зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз, Леон иорден занашьаз Нидал Агрба иԥсҭазаара далҵит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Нидал Агрба иабџьар шьҭыхны иашьцәа дрывагылеит. Аԥсуаа раԥхьатәи аиааира ҳзаазгаз Гагратәи ажәылара далахәын. Анаҩс 1993 шықәса ииультәи ажәылараан ахәра ӷәӷәа иоуит. Ачымазаҩра бааԥс иахҟьаны, Шьамтәылантәи иааны ара зыԥсадгьыл аҿы инхоз, аибашьра ду зхызгаз, Леон иорден занашьо, агәымшәара афырхаҵара аазырԥшыз Нидал Агрба. Иԥсадгьыл игәы азыблон, ҳәара аҭахума, ицәгьан усҟантәи аамҭа, ҳара ибзиангьы иаҳдыруеит Шьамтәылантәи аара, аха егьа ус аџьабаагьы баны, сыуаажәлар, сашьцәа срывагылан, сыԥсадгьыл сацырҵәоит ҳәа, раԥхьа убри хықәкыс ишьҭаҵаны, ара дааны дҳавагыланы, ҳауаажәлар дрывагыланы аџьабаа збаз хаҵоуп. Нидал Агрба дреиуан Шьамтәылантәи раԥхьа зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз. Шьамтәыла инхоит ҩыџьа иԥацәа, Аԥсны аҭаацәара ҿыц аԥиҵеит. Аибашьраан иааирԥшыз агәымшәаразы Леон иорден занашьаз Нидал Агрба инышә нап ҟалеит Аԥсны. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны усутә визитла иааны иҟоуп Китай Жәлар Республика аҟнытә аделегациа. Иахьа имҩаԥысит ареспублика ахәаахәҭра аглыхратә палата анапхгареи дареи реиԥылара. Излацәажәоз азҵаарақәа Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭаҿы. Аиԥылараҿы иалацәажәон Аԥсны аинвестициа алагалара азҵаара. Китай ахаҭарнакцәа ас еиԥш рделегациа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иааны иҟоуп. Дара хықәкыс ирымоуп ҳтәыла аекономикатә лшарақәа реилкаара, иара убас ганрацәалатәи аусеицуразы аҭагылазаашьа аҭҵаара. Ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиа иазгәеиҭеит Аԥсны шазыхиоу аинвесторцәа рыдкылара. Ари аус аполитика аҵам, аекономика мацара ауп хра злоу, иҳәеит иара. Геннади Гагулиа Китай ахаҭарнакцәа иреилиркааит атуризми аԥсшьареи рус аҟны Аԥсны алшарақәа маҷымкәа ишамоу. Иахьа адунеи аҿы еицырдыруеит китаитәи амедицина. Уа иҭрыжьуа ахәшәқәа 114 тәыла рҿы ирҭиуеит, аха дара еиҳа аԥыжәара арҭоит агәабзиара ашьақәыргыларазы итрадициатәым аметодқәа. Китаинтәи иааз амедицина аусзуҩцәа агәаҳәара рымоуп рԥышәеи рылшарақәеи ҳара ҳтәылаҿгьы ахархәара роуртә еиԥш аҟаҵара. Аделегациа ахаҭарнакцәа ирҳәеит убасгьы еиуеиԥшым аусхкқәа рылагьы аусеицура ишазыхиоу. У нас конкретные предложения есть по серьёзной инвестиции. Хотя я 10 раз сюда, но в одиночку это не новый шёлковый пути, шёлковый путь. А эти серьёзные люди с технологиями, с золотыми руками, с серьёзными инвестиционными деньгами. Аиԥылара иалахәыз ирҳәон аинвестициақәа ралагалара ҳтәыла аекономика ашьҭыхраҿы аҭыԥ ду шааннакыло, аха раԥхьаӡа иргыланы еилкаатәуп иарбан хырхарҭақәа иаҳа ихадароу, еиҳа хра зланы иҟоу. Китаи Аԥсни рыбжьара аҿиарамҩа иану аимадарақәа реихаҳаразы ахәаахәҭра аглыхратә палатеи аиҿкаара Урыстәыла Европа абжьаратәи Азиа рхаҭарнакцәеи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аҽыхәышәтәреи агәабзиара ачаԥареи, итрадициатәуи итрадициатәыми китаитәи амедицина, атехникеи атехнологиақәеи, аалыҵ, ахәаахәҭра, атуризм, ақыҭанхамҩа уҳәа Китай тәыла ахаҭарнакцәа ирымоу аинтерес атематика еиуеиԥшым. Уажә иаԥырҵо аимадарақәа анаҩстәи аусеицураҟны ацхыраара шыҟанаҵо агәра ганы иҟоуп мрагыларатәи ҳасасцәа. Иазгәаҭатәуп иаарласны Китай аҳҭнықалақь Пекин Аԥсны ахаҭарнакра шаарҭхо. Сима Аргәын, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭагалан ашәарыцара иаамҭоуп. Уи азин змоу зегьы абчараҳ ҳарманшәалап ҳәа амҩа иқәлоит. Аха иҟоуп ашәарыцаразы ишьақәыргылоу аԥҟарақәа еилазгогьы. Убас ааигәа Аԥснытәи аекологцәа Гагра араион аҟны ирбеит ахархәара ззин ыҟам амыругақәа зхы иазырхәоз ачашәаҩцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ашәарыцара аԥҟарақәа ирықәныҟәо есышықәса изыԥшуп уи аамҭа ааира. Ршәақьқәа иҵаҵаны, рлашәарыцақәа рыманы, абчара ҳарманшәал ҳәа амҩа иқәлоит. Сентиабр мза инаркны ачашәара иаамҭан иԥхьаӡоуп, дара еиҳарак уахынлоуп ианыԥыруа, аха ахьшәашәареи ацәаакыреи аныҟоу рхы ԥхьаркуеит. Убри азоуп шырԥазы ачашәара изцо. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ачашәара аԥҟарақәа еиларго иалагеит ашәарыцаҩцәа. Ача аԥсы шҭоу акразы рхы иадырхәоит рыбжьы зну амагнитофонқәа. Иара заҳауа аԥсаатә џьарак иантәалак алашара рықәырԥханы иркуеит. Уи аԥхьарҟәҟәааразы аекологиа аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа Гагра араион Маҳадыра ақыҭан имҩаԥыргеит агәаҭарақәа. Усҟан ашәарыцара аԥҟарақәа еилазгаз ирымхын урҭ зларкуаз амаругақәа. Ахыбраҿ лақә иргылоит, амагнит амоуп абри. Аҩныҵҟа амашьына иҭагылоуп, нас магнитола уа иҭагылоуп, уи абжьы аҭаны иааиҵоит, дазыԥшуп ача анаауа. Уи нас сааҭк, 2 сааҭк идыршоит уа. Нас даалаганы ача тәеит, ари афонарик икуп, ихы иаирхәо, дыԥшаауа длеиуа, дибеит, иҭаиртәеит. Мурман Соломка иазгәеиҭоит, ашәарыцара аԥҟарақәа еилазго аӡәы уахык иалагӡан 100 инарыцны зыԥсы ҭоу аԥсаатә шыркуа атәы. Дара изларҳәо ала, абриаҟара ача изуҭаху, иабауго, нас аҩны, ну, 200 цыра ача кны, иргоит, аџьармыкьахь ирҭиуеит, аԥара, ну, ихәахәҭуеит, ари ҟалашьа амам. Ашәарыцара амораль амаӡамкәан иҟалеит. Ашәарыцара аԥҟарақәа инарықәыршәаны азин ыҟоуп ачақәа 20 рҟынӡа рышьра, ацыблыкьқәа ракәзар хәба. Урҭ аԥҟарақәа зегьы ашәарыцацәа ирдыруеит, аха ирықәныҟәом. Гагра араион аҿы агәаҭарақәа анымҩаԥыргоз ауха ачақәа рыкра иаламгацызт, аха уи азы рхы иадырхәоз амаругақәа рымхны ахараԥса рыдҵан. Уахыкала ҳцаны абри зегь ааҳгеит. Зехьынџьарагьы узнеиӡом. Ари Махадыра ақыҭа ҳахьнеиз, ари зегь ача шәарҭагьы иахьыҟаз зегьы зехьынџьара асвет акоуп, абри афонарқәа рыла ауаа лоуп, ну, хәыҷгьы дугьы абри иашьҭоуп, ари ҟалашьа амоума? Ашәарыцара аԥҟарақәа ахьеиларго Гагра араион аҿы мацара акәӡам, убри азы ҳаекологцәа ҳаԥхьаҟагьы ареспублика егьырҭ аҭыԥқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргалоит. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Адыгатәи Ареспублика аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥысуеит «Адыгақәа ркультура» захьӡу абыжьбатәи жәларбжьаратәи афестиваль. Уи иалахәуп Аԥснытәи аҭыԥҳацәа рашәаҳәаратә ансамбль «Гәында». Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳазеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәманшәалаз. Арҭ амшқәа ҭышәынтәалам, асабша маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, амҽыша амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит, ҽынла маҷк ақәа леира алшоит, адыд мацәыс ацны. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аҳауа ԥхара ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра 80% ҟалоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 2-5 метр, бжьаратәла 8 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 9 градус, ҽынла 18 градус. Ԥсҳәы уахынла 8 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 10 градус, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал аҳауа ԥхара уахынла 14, ҽынла 14 градус. Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 14, ҽынла 24 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 14, ҽынла 24 градус. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 16, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Пицунда уахынла 14, ҽынла 25 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 16, ҽынла 25 градус, Афон Ҿыц уахынла 16, ҽынла 25 градус рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 16, ҽынла 25 градус, амшын аӡы аҟәандара 22 градус рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы ашоуразыр иааиуа амчыбжь ақәа леиуам. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиа, аманшәалареи. Сара иахьатәи лабзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.